ช่วงสุดท้ายแล้ว For someone who spends so much time resting, your recovery routine is surprisingly simple. After all that catching up on sleep and food, Paimon's feeling full of vim and vigor again. ใหญ่ที่แปลภาษาเขายังชั่ว Hey, Paimon's been working her butt off too, you know. She flew all over the city helping everyone out. บินมันคอยช่วยงานทุกเมืองที่เลยนะ Don't worry, I saw how hard you เหนื่อย worked. นะ All right, we all know you're the most hardworking person in Tibet. As long as you're rested and full, that's what really matters. อิ่มหลับนอนหลับก็สบายใจแล้ว Paimon's been looking around the place, and it seems like the city's already on the mend. ทางฝั่งนี้จะเป็นยังไง Paimon's been wondering how Nahita's doing. ไปเยี่ยมกัน We ดี should ไหม check in on her. กลับมาที่พื้นที่วัง Hey, Nahita! นี่ล่ะสมหมกก็ด้วย That guy's here too. Traveler, Paimon. What's going on คุย here? กันอยู่นะ Nothing much. Nahita was just expressing concern for my physical and mental well-being. สุขภาพและจิตใจของฉัน Oh, the traveler told Paimon all about เป็น that. ห่วงคุณมาก We've both been ไหวไหม very worried about you. Are you feeling alright? You make it sound like I'm on the brink of some kind of breakdown. เอา Truth วันนี้ is, คุณคิดไว้อีก I'm doing much better than you might imagine. If we can just get to the bottom of Dotori's intentions, we can minimize his negative influence. มันได้อยู่แล้ว That's the sort of thing I excel at. Just listen to that newfound optimism. ไปก่อนเลยนะ It seems like having you enroll in the Bahumana was a truly inspired move. I can really see the positive influence. Observe, a classic Sumeru specialty, อย่างหนึ่งสเมรุ chalking everything up to education and learning. กลับมาเข้าเรื่องการเรียนตลอด To be honest, even I can sense the change in ก็ you. นั่นก็ดีขึ้นแล้วนะ Everything Dotori said to you was a way to การวงการความ manipulate คิด your มากกว่า mind. ก็ดีที่ไม่ได้เป็นเช่นนี้ Fortunately, ต่อไป you're no longer under his sway. Can someone as old as me really continue to grow? งั้นแล้วก็ If it helps, just think of yourself as a late เติบโต bloomer. ช้าต่อฉัน It's all a matter of phrasing, ทั้งหมดทั้งม and วล it comes down to what standards you measure yourself by. ว่าใช้มาตรฐานไหนตัดสินเอา For a puppet, developing at such an age is perfectly normal. ถ้าใช้เติบโต But if ช้า you choose to call yourself a late มอง bloomer, เป็นมนุษย์ it sounds more like you consider yourself human. However you see yourself, ก็ดีๆด้วยนะ well done. All right, I see what you mean. จะสื่อแล้วล่ะ Anyway, มีแผน what's ให้ your ต่อ next จากนี้ step? นะ What else can I do อะไร but ล่ะ complete my current นี่จบ courses? ค่อยว่ากันใหม่ไง Everything. Anyway, that's enough chit-chat. There are still things in the city I need to help out with. ออกไปก่อนละ I'll be heading there now. What else can I do but complete my current courses? Everything else can wait. ไม่ทำธุระแหละหลังจากจบประเด็นดอทออกอารวาส I'm so happy that Hat Guy is doing better than we thought. But แต่ what about you, เป็นไง Nahita? บ้าง How are you holding up? The Pyrognosis burned down the corrupted Irminsul. เผาด้วยไฟ The จาก flames blazed for 7 days and 7 nights before they finally ก็เหลือแค่ subsided. ส่วนหนึ่งใต้ผืน All that ใต้ was ดิน left เท่า were the นั้น parts underground. Now, อันนี้ Aru shoulders the responsibilities that once belonged to ทหาร Irminsul. ได้ทันเวลาข้อมูลที่สำ The คัญที่สุดของ situation เทเว was ศ contained before it คุณ got เอา out ไว้ of ได้อยู่ hand, so Teyvat's most vital information has largely been preserved. Irminsul has a strong influence มาก over เลย you, ใช่ไหม doesn't it? ถ้าไม่มีอิมิซูและ How ทำไม will ต่ you อจาก cope นี้ now that it's gone? There is no need ไม่ to ต้อง worry. ห่วงนี่ขอ Thanks ได้ to ใช้ความ Nicole's รักที่เกี่ยวกับตัวเอ extraordinary งการทัน talents, ท่าระหว่างให้ my กับอิมิ connection ซู to Irminsul has ได้ไป been พบกับอารู severed แทน and transposed onto Aru. Angels can do things ทำ like แบบนี้ได้ that? เหรอเนี่ย They can. ใช่ Such abilities Yeah, are how do you- precisely how- what how- makes them so powerful. เฮ้ยงั้น The มู goddess ผ่าน of flowers, มา Nabu มีคาตา Malikata, เคยกล่าว once ไว้ว่า claimed that she สามารถ too ทำ could สิ่งที่คนธรร perform มดา feats ทำไม่ได้ด้วย beyond ซ้ the reach of mere mortals. In my eyes, much of what she went on to achieve reached ำทำให้ such ภายหลัง transcendent เป็นเรื่องของ levels. เพลงคนธรรมดาทั่วไป Her ทำ and Nicole really are both fascinating and มัน magnificent. เป็นทูตสวรรค์พวกเจ้าตัวล้วนเป็นทูตสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่น่าสนใจทั้งนั้น So, does that mean your situation is stable now? Correct. ใช่ Just กลาย imagine เป็น that อิมิซู Aru has become the ต้น new ใหม่ก็ได้ Irminsul, เหมือนกัน and the ตัวตน essence ของ of ฉัน my ก็ existence has been bound to เชื่อ it. มต่อกับอารูแล้ว
The wisdom of Sumeru has ultimately converged into a single, unified entity. จะบอกว่าโชคชะตา Should we ascribe this all to fate, or is it merely fortune? Whatever it is, the important thing is that you're okay, Nahida. Dendro Archon, Lesser Lord Kusanali. Oh, thank goodness you're here. เทวีแห่งการศึกษา Greetings, traveler and สวัส Paimon. ดีด้วยหมอยกันได้เดินทาง Sir Nevis, เนฟิส do you ดู have ร้อนร something นจัง urgent นะ to say? Yes, there's something I need to ผู้ report. สงสารได้รับจดหมาย We've received a message ครับ from Snezhnaya. เหมือนจะออกอารวาสเป็นครั้งที่3อีกเนี่ยจดหมายที่เนฟิสส่งมา The Fatui Harbinger, the rooster, เตอร์ส่งจดหมาย sends us his sympathies, along with all the usual pleasantries. His เขียน stance ว่า is that จากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่นอดไคก่อนนี้ unrest ก็ and not ถูก cry. โทษเป็นการภายใน Detoy was ความบ้าคลั่ง subjected to internal ตัวเป็น censure. การความส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับ This madness was the act of a rogue element, one who cannot be seen to represent the Zapoliani palace. No less than can be ไว้แล้ว expected. Snezhnaya paid a heavy price working to ต้อง stop แลก him. ด้วยนะกด They เสียราคา even แพง lost มหา one of ศาล their ด้วยการ own สละชีวิตผู้ harbingers. คนหนึ่งในภารกิจนั้น The letter goes on to say that even ไม่ so, งั้นก็เถอะแต่เส้นนี้ Snezhnaya รู้ดีว่า cannot ไม่ claim สา to มาร be ถปัดความ blameless. ชอบเอาไว้ไป Apparently, they will deal with the Tory's subordinates ตาม in กฎหมาย accordance ญา with ติการ Snezhnayan law, ของดอท holding all จะเอา those ผิดกับผู้มี involved ส่วน in ร่ว his มใน crimes การร accountable. อบนี้ทั้งหมด Additionally, จากนี้ they are supplying relief funds and supplies, ช่วงระหว่าง which การ are ขนส่งจาก already en เซ route. ย่าของผู้ They น่าจะคือ hope this will aid in จากภัยพิ Sumeru's บัติ reconstruction. หืม Sounds like he's got an answer for everything. True, ก็จริง but แต่ as ต้องยอมรับ diplomatic rhetoric เป็นข้ออ้าง goes, ที่ได้ผลอย่าง it's มากใน highly ทางการทูต effective, ไม่ว่าจะทำ completely watertight, both in logic and sentiment. This disaster has had a profound impact on Sumeru. ตามเรื่องราวทั้งหมด There is much that I will keep in my heart. The matter of the Tory ของ can ด be อท seen ไม่ as มีอธิ settled บาย for แล้วแต่ now. อนาคตยังไงก็ต้องเกี่ยวข้อง We are sure to cross paths again in the future, ชอบในหน้า and in that light, ที่ต้องที่จะทำ Snezhnaya would do well to uphold their responsibilities and keep a tight rein over their actions. ไม่ฮะบ้าคลั่งไปมากกว่านี้ With Irminsul burned, เผาหมด the flow of fate now carries many more จะ possibilities. จับตาดู I will be watching carefully. Perhaps we can move on to a less serious matter. ไอเทพ Dendro ศึก Archon, ษาการเรื่อ will ง you นี้เสร็จ eat with us once this matter is dealt with? จะฉลองด้วยกัน Everyone wishes to ให้ celebrate ท่านมาด้วย together. ครับ Your Of course! ได้ในซา Dinarzad, ซีโน Sino, and ไฮวาเซีย Hypatia ทุกคน all บ told อก me กัน the นี้ same นี่ thing. เหมือนกัน If there isn't enough room for everyone, we can arrange back-to-back feasts. Perhaps we can move on to a less serious matter. Dendro Archon, will you eat with us once this matter is dealt with? Everyone wishes to celebrate together. Your presence would be most welcome. What a wonderful ดีครับ idea. ว่าแต่ That จะ just เอา leaves อะไร the question of what we should eat. Not more ก็ไม่เหมือน tomatoes, เดิมอีก surely. แล้วใช่ไหมนะ More? อีกแล้วเหรอ Dendro ต้อง Archon, ใช้ what do you mean อ๋อ by อีกแล้วด้วย more ล่ะ tomatoes? Those good friends of yours are always talking about พูดถึง tomatoes. ประเทศประจำ Sometimes when I'm walking through the ก็ city, เลยเล่นในเมือง I ว่า can จะ even hear them arguing in the เถียง fields. กันอยู่ริมทุ่ง Since you see them so often, เจอบ่อย you must ก็เลย hear about ได้คำพูด tomatoes นี้ even บ่อย more ครั้ง than I do. ครั้งมากกว่าฉันอีก ประ Tomatoes. เทศประเทศ Tomatoes. เรากับคำนี้มีมนต์ The word has a certain magic to it. เรากับผลปุยของ Like the ซัมตะปีด autumn ช่ว fur ง of ฤ a ดูใบไม้ร่วง sumpter ที่ beast มักลอยไป swirling มา in the wind, เจอทางเข้าไปในรู sometimes flying up my nose. มะเขือเทศ Tomatoes. เอาไปทำอะไร What can we ได้บ้าง make นะ with tomatoes? ไม่สิทำไมต้องเป็น Wait, มะเขือเทศด้วย why ไม่รู้นะ tomatoes? Take your time, there's no ไป need คิด to กันเลย rush. นะ The traveler, Paimon, and I still have somewhere we need to visit. ต้องไปอีกที่หนึง We'll have มี plenty อะไร of time to ที่เยอะ think นะ it over before I ก่อน return. ที่ฉันจะกลับมา Does this mean you're ไป going to นั่นหลังใช่ไหม Napland? Meet them there in ไม่ได้ทาง person. ด้วยตัวเองใช่ไหม It will require a long journey. I know, โอ้จะไป but this is necessary. ฉะนั้นจึง I ต้องไป must go myself. Traveler, พ Paimon, ร้อมเมื่อไหร่อ we'll อกเดิน set ทาง off กัน as ไหม soon as you're ready. Is that all right? Sure. Dai. We'll be ready whenever พร้อ you มออกเดิ are. นทางทุกครั้งทุกเมื่อ You'll hear no objections from ระหว่าง Paimon. ทางก็ได้นะ We should grab some snacks along the way, though. It'll be just like going on a long holiday.
Wonderful. มาด้วย I'm looking forward to อยาก this ตื่นเต้น so มากจัง much. Backland is such a lively place. It's super cheerful and ใส่ positive ในชีวิต too. ชีวาเหลือเกิน I can see that. There are people outside exercising at all ภา hours. พดีจัง Such a healthy way of life. You มา came. กันแล้วใช่ไหม Welcome, welcome. อยู่ไหม You must be hungry from your journey. สักอย่างไหมล่ะ Would you like something to eat? Oh, thanks for ไป noodles. นู่น We've been eating the whole เหตุ way ต่าง here. ๆดับ We had a mushroom บัตเตอ platter, ร์เบรส Sab's meat stew, butter braised Vanilla chicken, pudding. hot as Yep. sour pudding. Paimon's positively stuffed. All right, all right. No need for all that detail. I'm starting to get hungry myself. Maybe later then. We can wait till everyone's got an appetite. Then all head out for a meal together. Sounds like a ไหน plan. ใช่ไหม Let's find somewhere to sit down. I should tell you, I already have some ที sense นี้ of ก็ why รู้ you've แล้วว่า come. มาที่นี่ทำไม Why's that, Malika? คิดว่าตั้งใจมาทำอะไรนะ To say thank you. แต่ความขอบคุณไง Your senses are spot on. แม่นมาก But on top of that, we also feel guilty. เช่นกัน Because the pyronosis has ไฟหาย vanished. ไปใช่ไหมตรงนี้ I ฉันรู้ sensed ตัว its แล้วนะ loss. Despite scouring through the remnants of ดูเรื่อง Irminsul, ที่ we couldn't find any sign of the pyronosis. ไม่แม้กระทั่ง Not ร่อง even รอยเศ any ษซากที่ trace ถู of ก it เผา burning to ash. แต่ว่าใส่ซากแต่สามารถเก็บโนติไฟได้อีกต่อไปแล้ว That's certainly แปล unusual. กนะในการหายไปของ Still, อิสุน่าสม the potential ผมไม่น้อย fallout from Irminsul's การหายไป loss ของ is สิทธิ์ significant, to say the least. ผมเป็นโชคชะตา Perhaps สัก the อย่าง pyronosis's disappearance is simply a knock-on effect of the impact it's had on a certain strand of fate. There's no need ไม่ต้อ to ง feel ห่วง guilty. เรื่องนี้หรอก We were clear that this time there was to be no returning, only giving, ยกให้เลย pure and simple. Thank you really is a fascinating phrase. อาจจะเป็น We use it to express เรื่ gratitude อง for เล็ the ก smallest น้ of อย things. ๆต่อหน้าความ Yet, สาดีที่ when faced with a kindness too immense to describe, ก็ต้องพูด we ดี use exactly the same words. It's not that we ๆ lack ใช่ other เพราะ means of มีน้อย expression. แต่เป็นเพราะ It's that when we truly need to express our ที่เราแสด feelings, ง the simplest and purest words are always the most powerful. ก็แล้วก็ยิ่งดีขึ้น You're right. In that land, we prefer simple expressions too. เพื่อนมิตรภาพเป็น Companionship, กำลังใจ friendship, support. ไม่ They ใช่ might หรู not sound แต่เป็น fancy, ความรู้สึก but the ที่ sentiment ออกมา behind จาก them ความ is จริงใจ sincere. That's wonderful to hear. Sincere feelings are often a vehicle for the deepest wisdom of all. Irminsul's destruction doesn't seem to have done you much harm. I'm glad to see you're doing ใจ well. ที่เห็นเป็นแบบนี้ There is still a มี lot ห of ลาย work เรื่อง to ที่ต้อง do, จัดการ but แต่ก่อ before น we จะ begin, เริ่มทำงาน we felt it was important to come here and speak with you. เราพูดคุยกับคุณให้ได้นะ Partly to express our gratitude, but also because we felt ขอบคุณ that แม่ของตาม seeing แดด you, จริง in a sense, is like basking in warm sunlight. ๆฟังดูนะ That's a nice way of ฉัน putting ชอบ it. I like that. To tell you the truth, ชอบ though, การพบปะ I'm not a เป็นการ fan จั of ดไว้ somber meetings. เพราะฉันไม่มีอะไร So, แล้ว since there's nothing more to แด say, กันหน่อยไหม why don't we go แดกันที่ bask in some เชียวนะ actual sunlight? The What a great idea! เรื่องที่ดี Paimon's ไป gonna นอน lie พักสัก back ครั้งหนึ่ง and soak up some breeze. To tell you the truth, though, I'm not a fan of somber meetings. So, since there's nothing more to say, why don't we go bask in some actual sunlight? The weather's beautiful today. In that case, I think I'll lie down for a bit too before we head to our next stop. And where might that be? จะไปกันต่อนะ In that case, I think I'll lie down for a bit too before we head to our next stop. มันจะรู้แล้วว่าที่ไหน Mondstadt. มอนสตันหรือว่าสเนช Paimon and I are gonna head back there with Kale and the เรา gang. ก็เลยตกลงกันเอาไว้มาจากที่นั่นด้วยกัน Long ago, I sensed that the god remains inside Kali had come from the goddess of flowers.
but I อาจ kept จะ it a เก็บ secret. ความลับอันนี้ไม่บอกใคร Those remains weren't hurting Kale. เออ Not แร as ก she is now. แต่ถ้าพวกนั้นไม่ได้ส่งผลเสียต่อคอเลในเวลานี้แค่มีในตัวอย่างที่สอง I could sense a deep yearning ความปราร within ถนา her. ในตัว A yearning for an ordinary life. A yearning to hold on to the hard-won happiness she now enjoys. With someone like her, I have a responsibility to keep ปรา her รถนาใน secret. ความสงบสุขที่ต้องพยายามอย่างมากกว่าที่จะได้มานั้นได้เจอคนอย่างคุณคิดว่าต้องรับผิดชอบเก็บความลับนี้ She should be ready to face the truth by now. น่าจะรับมือปัญหาตอนนี้ได้แล้วล่ะ Whenever people meet, there is always the potential to create warmth and kindness. เมื่อมาถึง Every child grows up, น่าจะ but even as เส adults, มอ they are still children in the eyes of certain people. แต่ทำตัวเป็นเด็กได้เมื่ออยู่หน้าใครต่อหน้าใครสักคนหนึ่ง Just like how Paimon sometimes sees me Không bỏ here lẽ as mà. a little kid. บางครั้งในใจฉันในฐานะก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีเหมือนกันนะ Is that so? งั้น Well, anyone who's Thì friends nó with a phải kid nói is mình cái gì probably a kid themselves. Of course! And there's nothing wrong with that. ใช่มันก็ When ไม่ we ได้ get เลวร้ายอะไร back, we'll actually be Thì hanging out with có another of con our tên friends who Ồ, happens to be a cũng bên kid. này. Or more like looking after in her case. Anyway, we'll always be there to watch out for our friends. Dear Sucrose, when you receive this letter, I'll probably be as busy as always. ดี But busy with wonderful things. ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ That's ฝึกหัด because แล้ว I'm no longer a ฉันเป็น trainee. เจ้าหน้าที่ I'm now an official forest ranger. ทักป่าเต็มตัว Impressive, right? เท่สุดไหม Simon ล่ะ said them official rangers sound much tougher than trainees. ดูดีกว่า Though he did say it was already pretty tough to start out with. ทันทีว่าแต่ก่อนก็ทำงานได้โอเค You probably heard that something big happened in Sumeru ไม่ recently. ต้องห่วง Don't worry, it's all been taken care of. We're heading to Mondstadt soon, so if you're free, maybe we can meet up. Plus, it's not just me. A few of us are going. Hey, do you still remember that time we all got together? You know, when we all went to the Windbloom Festival? It'll be just like that. จะเป็นเทศกาลวินบลูมสักปีไหมก็ลองรอดูว่าจะมีอีเวนต์นี้ไหมที่ผ่านมาก็เจอแค่ไม่กี่คนสมัย 6.4 เนี่ย2 วันต่อมาที่หน้าประตูเมือง Dainari, ที่นี่ is that... นี่มัน Don't you say it! Is that the great VII Astra? Behold, the great VII Astra, General Mahamatra. ที่มหามาสาเฮ้ย ถูกแล้ว How times have changed. I wasn't expecting you to beat me to the punchline. You've changed. เวลาเปลี่ยนคิดไม่ถึงว่านายจะเราเล่นมุกกันแบบนี้ไอเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ You've really upped the aggression in your battle against Sino's jokes. Kale, how did you know what I was going to say? เหมือนจะปวดตามเคย For the love of... พอละดีเหอะเฮ้ Traveler! Paimon! You're right on time! I hope we haven't kept you waiting. อ่านไหมล่ะ Kale! อันนี้ Sucrose! Oh, It's been pwede so na. long! Sabay di How ba have you been? I've been well. Everything's going Okay, great. wala. What about Nagkakala you? siya, May. Are you still busy? Not at the moment. วันนั้น Oh, right. ที่คนให้มา The ใช้ดี cheese มาก you gave us works ชอบถูก amazing! ใจมากเลย Farzan loves it. Seriously? Yeah. That's wonderful. I don't suppose you drew up a detailed test report. Oh, what fruits did you use? How's the texture of the final product? Sucrose, เพราะว่า you might want to try asking your questions one at a time. ไม่เลิกด้วยเหรอ I didn't see you there. It's been a while since all of us are together like this. จัดการตามเรื่อง How เหมือนเดิม about ใช่ we ไหม follow the same plan as last time? Good idea, my friend. ได้เลย You เพื่อน never disappoint. ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง So, what are your identities this ๆตอน time? นี้จะเป็นใครนะ Don't remind him. อย่าไปเตือนเลยนะ First things first. Allow me to introduce our very own official Forest Ranger Kale. The rest of us are simply her humble travel companions.
This sounds like one of those mushy stories that gets people hooked on some corny, heartwarming premise. ซึ้งใจเป็นจุดขาย Oh, is our story not heartwarming? ขายความอุ่นเริ่ม If I recall correctly, there was even a scene like this in King of แต่จะเรื่องรา Invocations. ชาอันนักเชิญนั้นซึ่งมีฉากแบบนี้ด้วยนะ Besides being heartwarming, our story is also about tough, impressive-sounding job titles. At least that's what I think. Oh, you're here already. I'm still giving Dodiko a little trim. I won't be a moment. ก็ไม่เสร็จเลยรอแป๊บนึงนะ A trim? เดี๋ยวก่อน Does เป็น Dodoko ประจำเลยเหรอ haircuts too? Of course. ใช่ It's important to know how to take loving care of the apples of your eye. All of these trivial matters get left to me. It's because I'm an angel, and angels are, in a way, the guardians of all อ๋อ Tavad. เทเวศไง Oh, อ่า right. Well, ยอดไปเลย that's definitely an impressive-sounding job title. What are you writing? โจทย์อะไรอยู่ล่ะ I'm just brainstorming some cool sounding เท่ไง lines. Oh, write them on these card เอ้ย backs. หลังคาร์ด Of course. ใช่ Clearly, my lines are pretty amazing, wouldn't you say? ยันชัยยังคงเฉียบขาดเหมือนเดิม Miss Nicole, นี่ก็ Kale? You seem a little nervous. I was just wondering, สงสัยอยู่ who ว่า was the person you mentioned who needed their wish fulfilled? ของคนอื่นนั้นเป็นจริง Wish. What do you mean? คือ Miss Nicole asked if we could meet up in Mondstadt once everything was over. ตั้งตรง She said a friend of hers had a wish that needed my help to come true. ปัญหาเป็นจริงปัญหาเป็นจริง Well, you never mentioned that before. เป็นครั้งแรกไง All we knew was that you'd arranged to meet in Mondstadt. ฝันว่า But we thought it had something to do with the god remains. To be fair, everything I told you was true. Anyway, my friend is waiting. Come on, let's pay her a visit. ไปเถอะไปเจอกัน Huh? คุณคือ You're... Surprised? เซอร์ไพร I ส์ไหม bet ล่ะ you weren't expecting to meet a woman like me beneath this beautiful tree in a faraway land. An oasis will spring from the place where a djinn ตอน resides. นี้เกิดโอเอซิส That แน่นอน saying ว่าใช้ falls ไม่ได้ somewhat กับมอน flat here in อันที่นี่เขียว Mondstadt, ถูกตั้ง given แต่ that แรกอยู่ everywhere แล้ is ว already so lush and green. Lilliput? มา Doing here? ที่นี่ได้ไง I made friends with Miss Nicole. แล้วนิโคลอ I ยู่แล้ว asked her to bring me here and then invite Kale to พา come. มาที่นี่แล้วเชิญคอเลมา The prologue to this ข story อเล่า is ก่อน that นะ I have a ปัญหา wish. ข้อหนึ่ง It has stirred within my heart for centuries, พันล้านปี millennia even. แค่คำ Originally, it was merely Al Ahmar's lie, but now it has become reality. ตอนนี้ได้เกิดขึ้นเป็นจริงแล้ว Could this be... หรือว่าจะ Related to the goddess of flowers? ใช่ไหม My dear young lady, my mistress left her final trace in this world upon you. I can't tell you how glad I am to see you here. And now I have seen you and peered into your heart. You have experienced hardships and suffered setbacks. The torment an ordinary person might expect to face has befallen you threefold. This is the source of your resilience. But beneath all this, I've witnessed the seeds of desire. You yearn to return to the simple life you once knew, do you not? อย่างที่เคยเป็นเจ้าของใช่ไหม I do. ใช่ I want to throw away everything that ที่ isn't ไม่ใช่ของ mine. ฉัน But how do you decide what is คือ yours? เจ้าของคุณ The scars that others carve into your นิยาม flesh, the kindness เขาว่า and ของ love they เจ้าไว้ inscribe. ว่ายังไง Are these things not yours as ทิ้งไว้ well? บนตัวคุณความรักที่และมิตรภาพที่ผู้อื่นเขียนบอกคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม They are. ใช่ This is something I've talked about with Miss เคยคุย Nicole. เรื่องพวกนี้ Miss Nicole said I should learn how to adjust my ปรับปัญหาให้ standards. ชัดเจน I just want to live as an เขาว่าอยาก ordinary ให้ชีวิตต่อไป human. ในฐานะทุนเทวดา Anything beyond that อะไร isn't จากนั้น mine. ก็ไม่ใช่ของฉัน Don't you want anything from the remains of the goddess of flowers? มูลหาเหรอ She gave me a revelation once. จากนั้น I think that's แค่นี้ already ก็พอ more แล้ than ว enough. In the past, you would not have possessed such a หัว rich ใจที่ heart. เฟื้อขนาดนี้ Your มีอั brief นแสน life สั้น has taught you to hold on to everything ที่จะ good, มอง to ไฟฟ้า hone in on สิ่งดี kindness. มองแต่สิ่งงามเท่านั้น
How fascinating. You're nothing like Nabu Malikata, and you're certainly not her. ไม่ใช่นายหญิงของฉันแท้ Of course ๆเนี่ย not. สิ I'm not some great and ไม่ใช่ powerful บุคคล being, ที่ Miss ใหญ่ขนาดนั้น Lilopar. นะลิลูโรพา Yet I am a Jinn. ก็คือจีน We exist because of the Lord of นายหญิงบุ Flowers. พานได้ We ได้มี revere ตัวตน and love her. เราได้รักความ My ขาว wish ก็ is คือ to ได้พบ see นาย her อีกค one รั้ง last time, เรา to ถือ give สามทุกอ everything ย่าง for her. Kale, เอาเนี่ย Can you do this for me? But แต่ว่า her remains won't ไม่ be ได้ easy จะ to ออกมา remove. ได้ง่ายๆนะ Are you sure แน่ใจ this ใช่ is ไหม what you want? That's beside the point. เอาไว้ทีหลัง First, เธอ I ตอบ need ก่อ to น know. ยินดีทำเพื่อดว Are งวิญ you ญาณ willing to do something for the soul of this lonely, wandering woman? I'm ฉัน ฉัน willing. จะท But look, ำ you know ไม่รู้จัก nothing เลย about ไม่ได้ me. อ่านเรื่องของฉัน Even if you เธ have อ heard รู้ the อยู่นี่ว่า stories ฉันเป็น about คนเดียว me, ระดับ all you ตำนาน would ที่ know ต้อง is that I was ขอโทษจาก rightly คน punished for ไป the ก่อไว้ many evil deeds I committed. Ah, so เธอ you อยู่ do แก่ใจอยู่แล้ว know. นี่ Your lips are quivering, your eyes trembling, ถึงยังไง and ก็ยังเต็มใจ still ทำเพื่อฉั you're น willing to do something for เพื่อ me. เกิดในเรื่องโหดร้าย Life has been cruel to you, and yet you've learned to be kind. My dear young lady, ก็ตอบแทน to ความใจ repay ดี your ของ kindness, คุณ I too must play my part. ถ้าทำในส่วนของฉัน Are you sure about this, ยินดีแล้วใช่ Lilopar? ไหมลิลูพา I yearn to see my mistress. อยากเจอ For นาย this ครั้ง moment, ตอนนี้ the world โล can กทั้งใบต้อง burn ลุ to กไหม้ ashes, แต่ the ถ้า universe be เข้าไป engulfed ส่วน in ใดๆแล้ว flame. And you, Kale, I can give you a gift. ได้กลายเป็นคนปก You'll ติ become แทน just another ordinary human. But Miss แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ Lilopar, what will happen to you? My wish will be ส fulfilled, มหวัง and I can die happy. ตั้งไว้อย่างสงบไง Why would you wish ทำ for ไมต้อง that? ทำอย่างนั้นล่ะ A long, unending life might seem desirable for one who has never ใน possessed มัน it, มันอาจจะต้องทุก but it ทน brings torment to แต่ one เรื่อ who งของตัว has. ฉันแต่กระจายทั่ว My ทราย remains are scattered across the yellow sands, but my soul can find no peace. Since you've promised to grant my wish, give me that release. Allow the dying to die, and let the dead rest in peace. You have my thanks. Kale, there's no pressure on you. What she said, it's all true. A wish is a genuine desire, after all. It's as if you want to use the last of your life เอาชีวิตตัวเอง to เพื่อ give แลกกับฉันที่ me มี a better อนาคตที่ future. ดีกว่า Nothing so ไม่ใช่ selfless. We'll be using our futures to fulfill each other's เอา wishes. ความปรารถนาให้ This ข is อง a อีกฝ่ายให้เป็น noble จริง act, a beautiful and secret transaction between two women. เป็นข้อตกลงที่รับที่สวยงามระหว่างผู้หญิงอย่างสองเรา I แต่ understand. อันอีรูพารบกวนด้วยนะ Miss Lilopar, I'm ready. Close your eyes, ตาลง Kale. Then open แยก your ของ soul. เจ้าของออกมา From there, I will embrace my ต้น mistress. นายของฉันเอาไว้ The downpour of flowers is your touch, รูพา like returning to the very beginning, เราจะได้หวนคืน like สู่ต้น surrendering to your grace, my ของ mistress. ความเมตตาของคุณท่านในท่านของฉัน People say that devotion is beautiful, yet filled with pain. ที่แสนจะป How วด foolish of ใน them. ท่าในงุ่งเงา For สิ me, สำหรับฉันและ devotion is ความรักที่แสน beautiful, งดงามบริสุทธิ์ไม่เจ็บ pure ปวด and ความรัก painless. ดีคือความรักของฉัน Devotion is my love. Thank you. ออกมาจากไปแล้ว อย่างสงบสุขไว้เอ็มนะคงใช้สำรวจพื้นที่ทะเลทรายไม่ได้แล้วมั้งจากไปแล้ว She left, จากไปแล้วพร้อมกับข carrying โมย the ของ blessing ดอก of ไม้ flowers. Kale, are you alright? I'm fine. อย่าง Now that the remains are gone, มันก็รู้สึกว่า don't actually feel any different at all. Those remains weren't hurting Kale. มันไม่มีส่งผลเสีย Not ต่อ as เขา she เลย is now. ตอนนี้ไม่ใช่อยู่ในตัวอย่างสองถึงความปรารถนา Besides, I could sense a deep yearning ใน within ตัว her. คอเลได้ Colleen must have already received what she was yearning for. I'm doing fine. สบายดี I feel มีความหวัง relaxed. ใจว่า There's Pero really no bueno. need to worry. Then my wish has come ของ true ใช้ก็เป็นจริงแล้วสินะ to become ordinary? รู้ปกติใช่ไหม That's just one of my wishes. Actually, I have a few more. For instance, I want to protect the people I meet and help them find happiness.
That's so between Miss Lilipar and me, you fulfilled 2 wishes already and protected 2 people. ฐานะเป็นจริงทั้ง2 อย่างให้ปกป้องถึง2 คน That's just one of my wishes. Actually, I have a few more. For instance, I want to protect the people I meet and help them find happiness. That sort of thing. Wonderful, ใช่ isn't it? รู้สึกดีใจเหมือนกัน I feel so fantastically happy. I guess that settles ก็ things เรียบร้อย here. So what's next? ไงต่อ What do you want to do when we get back to town? ฉัน Clay, look who I've brought to see you. Hey, Kale. I heard you guys were holding some kind of secret event. How come you started without me? Huh? Oh no, it's nothing like that. We were just saying goodbye to an old friend. Really? Who? ใคร Me, ฉันในอดีต the old me. So that's what this is all about. Did you come all the way to Mondstadt for that? Because we knew the old you so we could witness the change? อันนี้เราเห็นว่าเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ Exactly. ใช่ The old me is gone. I puffed her into the air, and she became a fluffy pink cloud, floating into the sky, before disappearing forever. Do you think maybe up in the sky she has friends waiting for her with test tubes, flasks, and bows? ปริมาตรเธอรู้รออยู่ก็ได้ Oh, when you put it like that, it doesn't sound so bad after all. What do you think, Miss คิด Nicole? ว่าไงมั่ง I think ก็ maybe that's right. At least, อย่าง if it การ were ที่ up เรื่อง to ได้ me, ก็อยากให้จนจบ I'd แบบ consider happy that a ending happy ending. Dear Sucrose, even though my childhood ended long ago, these past few days have really felt like growing up again. I've become stronger, and I feel like I can finally accomplish things by myself. Surely someone as mysterious as you will find a friend like this fascinating, แบบนี้แหละดูดีไหม always ล่ะ growing, ก็เก่งราวกับต้น always ไม้ thriving like a plant. I came to say goodbye to my old self. รู้ดีว่าจากนี้ I ไป know that after this, จะไม่กลับมาอีกต่อไปแล้ว she'll be gone. แต่เมื่อคิด Thinking ก็ about รู้ it สึกเหงา makes แห me ละ feel a little lonely. แต่ไม่คิดว่าจะ I know the weakness that kept me company จะจากไปในสัก will วัน one day leave me too. But somewhere in แต่ my ส่วน heart, ลึกๆในจิตใจ I feel a great sense of joy. หาของฉัน It feels like I've always wanted to take this step, ได้จุด to walk towards the new me. ที่ฉันได้เป็นตัวของตัวเองจบสักทียืดเยื้อมานานเป็นสำหรับครั้งนี้เพี้ยวเลยเหนื่อยเนี่ยที่ต้องทำโอเคแต่แล้วไปดูพื้นที่ดันบอสรายสัปดาห์แห่งใหม่กันเถอะเป็นยังไงสนครับเป็นที่บอสรายสัปดาห์รายใหม่เป็นซากต้นอีมิซูที่ถูกเผามีการกำจัดล้อตอนเพิ่มขึ้นวงแหวนขาวโบเฮตีถอยทีเกิดกว่าจะกลไกการชาร์จจะถูกขัดจังหวะแล้วก็ได้รับรางวัลจบสักทียืดเยื้อมานาน